Tsali khu 144, 144, Jisu siedze kechü. Tsali khu 198. Tsali khu 198. Jordan rü hatsa khie. Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie, kelie di puo mhodzü nu vorlie. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di tsiedo puo rüsuotuo keler pete zelieyawe. Tsiedo Niepuu die se vor di uko pethashüketuo Dr. Rukovilie Sachü, Pastor. Tsali nu uko tashüketuonie, baza kese Eli Khriezenuo Suokhrie, tsali krüta Eno Neituoselie Liezietsu. Sede tsali nu uko pete keze tsali khu 146 chülietuo, tsie puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Tsie mhatsa di bu kesia so di puotei selietuo. Therieu nu Ketholeshü kephrü Eno Kezevituo Yaochü bu Ketholeshü keweu nu phrüshü. Kenieu Enoli Vilhouzanuo Mechülho bu Ketholeshü kesau nu phrüshü. Mu Enoli Khonuo Belho bu kecha chüshütuo, mu miali pfhe puo Enoli Neilakuonuo Kire kinu rünyülietuo, kesia so di puotei selie rübei. Tsiedo phrüpie uko kezalieketuo liro, Keriekitho thuthe 1, khuso 1 nunu 27 ketso. Keriekitho thuthe 1, khuso 1 nunu 27. Puo tsügei tsayieu liro, Ukepenuopfü mhatho keriethoko dze. Sietsenu Ukepenuopfüe teiko mu kijüu chükeshü ki, kijüu methuo mu puo rhei jü, siro kezithuo kesuko zepfü ba. Mu Ukepenuopfü Ruopfüe dzü süko mho gei meletuo. Süki Ukepenuopfüe zielie sishü sitse zie parta. Sitse Ukepenuopfü kezieu ngu puo neilie. Süsie Ukepenuopfüe kezieu mu keziu kho kekreiwa. Siro Ukepenuopfüe kezieu pie teiso üdi kielie mu keziu pie teizi üdi kielie. Sünu thevatie mu khise ba, zha puote. Siro Ukepenuopfüe dzüko donu teimeluo bu balie, süu bu dzüko pfükho kekrei se balie, isü ru silie. Sidi Ukepenuopfü tei chüshü mu süu bu puo mho rei puo khro rei dzü kebako pfükho kekreiwa. Ukepenuopfüe süu pie tei üdi kielie, sünu thevatie mu khise ba, zha keniete. Siro Ukepenuopfüe teikhro dzüko bu vo thechü puo nu kengulie, mu kijü keso bu parlie, isü ru silie. Sitse Ukepenuopfüe kijü kesou se kijü mu dzü kengukelieko se dzükezha di kielie. Tsiu Ukepenuopfüe mha süko ngu puo neilie. Süsie Ukepenuopfüe kijüu gei nha puo cie kepfü gako mu puo puo si kepfü nhasi boko bu puothuo puo rhei kheki chü di lhou parlie, isü ru silie. Sütuoi kijüue nha puothuo puo cie kepfü gako, siro puothuo puo siu vüshüyakezha puo cie kepfü si boko bu lhou parlie. Mu Ukepenuopfü mha süko ngu puo neilie, sünu thevatie mu khise ba, zha sete. Siro Ukepenuopfü kezieko bu teigei zhalie, süko bu zasiko chü di, teizi mu teiso chü kekreishü, mu puotei kekreikecüko, teisozhako, teicieko mu thenyiko thashülie, tsiu uko bu kijüu va pezielie isü ru silie. Hamhie di Ukepenuopfü kezie kezhanie chüshü, niaki bu khinhie mho, mu khrüu bu theva mho di nu di, mu puo themvüko rei chüshü. Ukepenuopfü süko bu kijüu va pezieketuo, teisou mu teiziu mho baketuo, tsiu kezieu mu keziu kho kekreiwaketuo la süko pie teigei shüshü. Mu Ukepenuopfü süko ngu puo neilie, sünu thevatie mu khise ba, zha diete. Siro Ukepenuopfü rheiketuo khunuo kekra bu dzüko kechu chülie, mu perako bu kijü mho gei kechu chü prutuolie isü. Sidi Ukepenuopfü dzükezha nu khunuo kezhako mu dzü nu khunuoko pete, puo mu puo sü chü kepfü pera kheko rei, uthuo u rhei kheki sü chü phreshü. Siro Ukepenuopfü süko ngu puo neilie. Sitse Ukepenuopfü ja pie uko tsü di, nie si vülie mu krulie. Sidi dzükezhako nu dzüko kechu chülie, mu kijü gei perako bu rei krulie sishü. Sünu thevatie mu khise ba, zha pengute. Siro Ukepenuopfü kijüu bu khunuo kekreikecüko, perinuoko, tsiu guketuo khunuo mu nhachüko pete, uthuo u rhei kheki sü chü di pelhoushülie, isü. Sidi Ukepenuopfü puothuo nhachüko, perinuoko mu guketuo khunuoko pete uthuo u rhei kheki sü chü di chüshü. Mu Ukepenuopfü süko ngu puo neilie. Siro Ukepenuopfü uko u rhei nunu themia chülie khe, u kemhie di, sidi uko bu dzükezha nu khunuoko, teigei perako, perinuoko mu khunuo kekreiko, tsiu kijü mho ba di süko kekha se balietuo, sishü. Sidi Ukepenuopfüe puo thuo puo rhei nunu themia chüshü. Ukepenuopfü rhei nunu themia chüshü, puoe thenu mu thepfu chüshü. Kolosiko thuthe 1, khusokhu 15 nunu 23. Puo lha 279. Puo tsügei cayieu, Khrista kerükrie. Puoe u mhi pie ngulie kelho Ukepenuopfü rhiu zo, mhachükelie pete donu nuoriethou. Kekreilamonyü puo geinu, mu puo la teigei rei, kijü rei, mha kenguko, mu ngukemoko, kedi kechüko, niepuko, kediko, tsiu kekuo pete chükeshü la. Puoe mha pete mhodzü rei tuo zo, mu puo geinu mha pete tesü kesa se ba. Puoe themou tsüu zo, süu sü kehou zo. Puoe therieu, kesia nunu penuolie kerieu, puo bu mha pete nu keriethou chüketuo la. Kekreilamonyü puo geinu Ukepenuopfü rhei chüpfü tsikecüu baketuo puo neite. Mu krus geinu krukepar puo zieu pie vitho chüwa di, teigei rei, kijü rei, mha ketuo pete bu puo ze kezevilieketuo chüshü. Siro, nieko thiedzü mha kesuoko le, mha kesuo chütuoyakezha la chazumia chütuo, derei puo se la chüu phou nunu kezeviliete. Sidi nie chü kemesa pie, cieliekelho, mu pejoliekelho, chüpie puo mhodzü nu sülieketuo la. Sidi nie kepeleu nu meti, tsiu khrukhrekecü mvüdzeu gei tha zolie, mu nie dieliekeviu sikelie la, nie kemerü puo baketa nunu, ciesie la molie ro, sü pie teikhro kelhou kheko ki pu vota zhü zo. A Paul rei dieliekevi hau lie chüte. Kecha chülietuo we. Hieko pete, pete pelhoukeshüu, mu hieko rügo rükhrie seketuo hie Kepenuopfü Niepuu Jihova, n pesielie Niepuu Jihova, no kedipuorei themia nunu ha khrie ngumezhie shi. A Niepuu, hieko mia puopuo kecü, no hieko kekhrieko rei le pesü se mo di Niepuu hieko vo khro va vo ketuo kekra rei nyi we, derei Niepuu Jihova, no thie hieko khrie hieko ngumezhie di thie teiso ha rei khalapie hieko tsü lashü. Hieko bu thie teiso sa ha rei se di Niepuu, n kerüsuo nu Niepuu kese di n za pu chü lakecü hako peteko la n pesie. A Niepuu n pesielie, no hieko ngumezhie di, hieko bu Niepuu kesürho rei ngulie, hieko hako la rei kethezie pie n tsü. Themia kekra kesürho mengu rei, thachü mezhieko la nu vor tsi tsolie kemo kekra nyi we, derei Niepuu Jihova no thie hieko khrielie khrietho rei Niepuu Jihova, hieko we n la nu Niepuu Jihova, tse mhi vü di lhoukecüko la hieko n thezie ba we Niepuu Jihova. No kedipuorei Niepuu hieko khrie shi, hieko we n rüsuo nu rei vor n rüsuolie. Hieko n ze kenou pu kerüchü nu rei hieko we n ze kenou pu kerüchülie. A Niepuu thechü huo ra we Niepuu süko sü rei chülie mo di, Niepuu kemezhie zhü we, derei Niepuu no thie kedipuorei hieko khrie hieko ngumezhie shi. Hieko bu tsiedo ha rei Niepuu no hieko kekhrieko le pesü bu Niepuu hieko bu hako hanu hieko khakesa pie n tsüshülie kevi kekhro keko thetsa pie, tsiedo Niepuu puotei hanu nuonuoko mhodzü nu keler peteko rei mia puo kecü tsüshücie. A Niepuu n pesielie, Niepuu no tsashü di, n nuo n kituonie ketho kerhei di tsüko rei phrüpie, hieko ze kesa kesa n tie tsüko puo ma rei thorlie Niepuu Jihova. Hieko bu tsüko tsü no, hieko chü hieko rhei kesa hieko bu tsüko rei rükra kesa shülie kevi kekhro keko phetsa pie, hieko mia puo kecü tsüshücie. Phrükeshü nu rei Niepuu, Niepuu theja nguliecie. A Niepuu Jihova n pesielie, hieko puotei kevi haha, Niepuu themia kekra puotei kevi hakoha mengu rei ngulie molie derei Niepuu Jihova hieko we thie, Niepuu puotei hanu shierei Niepuu keze di, hieko we Niepuu n ze kenu pu kerüchülie kevi puotei hakoha khapie hieko kecüko la n pesie ru. No tsiedo rei Niepuu Jihova tsapie, n nuonuoko Niepuu puotei hau hanu u mese nu n za pu chüshütuo di dojü vü kevor hako peteko shierei, a Niepuu no chapie se di ketho kerhei die phrükeshümia rei tsüshücie. Niepuu Jihova siro no thie ngumezhie di tsapie, tsiedo n nuonuoko puorhi kekreikecü nu n za pu chüshütuo di, u dojü vü ler Niepuu mhodzü nu keba peteko rei Niepuu no chü kethepfushü mu, uko bu Niepuu Jihova chükeshü geinu theja ngulieketuo la, a Niepuu Jihova no tsiedo mhatho chie kekreicü nu pese pelekeba peteko mho gei Niepuu no tsashücie. Siro Niepuu Jihova no thie tsapie se di thie, hie Pastor Doctor Rükovilie shierei tsüshü, puo n die se di Niepuu n nuonuoko rüchüshütuo. Puo dojü vüketuoko Niepuu Jihova no puo bu nu se di n nuonuoko pfha chüshü di n nuonuoko bu puo die kerünyü geinu Niepuu theja ngu phrekelie chücie. A Niepuu n pesielie no puo se di mha kezha chü kevorko la rei kethezie pie n tsü. Tsiedo rei Niepuu puo n die kezhaketuo peteko nu shierei, n bu tsapie puo tsü mu Niepuu puo lesson kese seketuo peteko mho gei rei no tsapie puo tsüshü, puo bu puo kezhüko rei se di Niepuu n nuonuoko rüchüshükelie chüliecie. Puorhi kekreikecü nu, a Niepuu n za pu chüshütuo di, dojü vükeler n nuonuoko Niepuu ketse tsalieko chü di, hie thenu va pemvü, ketse tsali geinu kenei nunu ngulakezha kemhie di, hie nuonuoko ketse tsali nunu rei n za pu chüshü, tsiedo puotei hauha nu, puorhi kekreikecü nu hieko mhatho chüsa voketuo peteko mho gei, no tsapie Niepuu mhatho peteko mho gei shüshücie. A Niepuu n pezie we, n nuonuoko bu vi sü rholie tsiedo rei, n mhodzü nu keler hako peteko mia puo kecü rüchü kesashü mu, hieko bu tsiedo Niepuu Jihova, hieko kevi kekuo la rei hieko puotei hakoha ngulie molie derei, no hieko khrie hieko ngumezhie di hieko bu puotei haikecü nu rei la vor di, n kinu theja ngulie kevi no tsapie hiekecü hako la, hieko kethezie pie n tsü mu, n bu ngumezhie di tsiedo hieko mhatho therie nu thela ketso, se n medo kevi kemhie chülie nu, a mhako peteko se di Jisu za nu chashü we. Amen. Rükrashü di u nei lhe motaya. Tsie ketho die ketherü di phrükecü tei pebalietuo. Tsiedo pete keze di phrülieketuo Mhasidie thuthe 13 khuso 1 nunu 17. Mhasidie thuthe 13 khuso 1 nunu 17. Ngulieta ro a phrü rieshütuo. Nuo mhakesiue kepetha die rünyüya, derei mhakrie nyüyakezhau puo kerhiekecü die rünyüya mo. Puo tie kekha se balieyakezhamia puo kerheiro se balieya, derei puo me mekuo kemeyakeshümia kepeka ngulietuo. Kemiathomia ketijü metsüya, derei kelhiecümia menga kemo mu therhu kejü mhathoko chüya. Mia puoe kenei khrava baya, derei mhapuorei baya mo. Kekrei puoe kejü khrava baya, derei kinyi kekra baya. Kemiathomia mituoe ziekroi baya, derei kelhiecümia mituoe mhetaya. Dopuo nu ngukelie kenie tsamimia tatuo, derei rülili di krakelie kenie kramimialietuo. Kehoupuorei dieu rütsekecümia pekawatuo. Derei diekhakeshüko rhuyakezhamia u zhakhra ngulietuo. Kelekevie mia khrie pfülieya, derei kepele kejümia chae kepeka zo. Kerüzhü dieliemia kemezhie kecü kere se vorshüya, derei peleliekeshü dieliemia keshürho se vorya. Pete pezie. Tsie Niepuu za nu se kevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshüketuoko liro deaconko. Mha kengulieta liro Eno Visethie Mere bu se Niepuu thezie shütuo. Kecha chülie we. Mha pete chükeshü kekhrie Kepenuopfü, hieko bu n themia chü, n mhaphruo mhatsa nu lhou di, hieko kelhou teiki se tuo yakezhako la n pezie we. Puotei kevi bavüdo hau ze di hieko n za nu vor kehou kengu di mha kenguliete. No hako a pete mho jashücie, hieko kelhou rei n vie we, no se n medo kevi kemhie chüliecie. Hieko donunu kenyimiako kelhou la rei n pezie we, uko bu mha kevi chüyakezhako la n za tse we, uko mho rei jashücie. Kethachümiako rei khruoshü di hieko bu, hieko kelhou rei khapie n za pu chü prekeliemia chücie. Tsiedo mha kengukelie hako ha se n theja nu n za pu kevi chükelie chücie. Mha peteko khapie n peleshü di, Jisu Khrista za nu, Puo Jihova ki chashüya we. Amen. Tsie kepesikecü tei khapie kehou kethupfü tsüshüya. U pete rhakelieu Jisu Khrista za nu nieko kelushüya we. Tsiedo kehou sie, nhicuko kepethako mu mia krünuoko phi chapel nunu kehou ketuou se di kekhro lashüya. Junior C ko Cadi zha 28 nunu 30, Cu Perinuothu nunu dieliekevi razhü chütuo zhie. Ukoe Seeking the Truth, Kethou Pfhükezhü, Tsaliko 25:5 hau pie diebo chütuoya. Junior C tsüphrü pete bu sürho ba di Cu kepekro mu theja ngulie nu kieshüwe. Tsiedo kehou sie zaru leshü registration formko kezashütuoya. Siro hau pemvü di vorketuou zha kecha kehou zhü Junior C razhüu la Kepenuopfü ki kekhro chatuo, kehoupuorei vor kecha nu kekhoya shücie. Vorketuou Niepuu zha liro u puonuoko teisozha, hadu Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di vor Niepuu rüsuo phrelaketuo merüyawe, nieko pezie. Tsie thepfuko kinu choirko rünyülietuo. Uko tsiedo se di zapu chüshüketuo hau liro ABCC thepfuko teicie 25 nyieu nu se cü di zapu chü, uko bu nu tsie se di kelishütuo. Tsie mhatsa kenie bu kesieso di puotei selietuo. Kerieu mia kra pfhe puo, thepfuko hü tsali hudo kinu rünyülie, sidi tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, Dr. Rükuovilie Sachü Pastor bu puotei selietuo, kesieso di kor puotei selie rüvi. Teisozha vo maita zhie, hie hanu ba pecha lhote. O tei rei re phita zhie, teizi mhai vortatie, Maranatha, Maranatha. Tei kevi hau la Niepuu pezie. Tsiedo uko keze di Khrista Ukepenuopfü rhei chüpfü tseikecü, Kolosiko thuthe 1 khusokhu 15 nunu 23 thuseketuo tsü nunu Niepuu die keze kezalie nyü. Uko kijü nu kepele vorkecü teicie 130 kezie keta uko sü süki sü tuote. Tsie mhodzü ABTF, Angami Theological Fellowship kehou nu, hau se di rükra shürei vi nhie kecü die hau se di kepushü mu tsiedo haki nu sü se di uko keze kropuo kezashünyü. U krü pfutsanuoko kepele kelhou nu vorkecü, tsana kelhou nu tuo di kepele kelhou nu vorkecü, uko kelhou kenie lhoukecü, world view kenie lhoukecü, uko generation nue süki sü. Tsie uko keze di Ukepenuopfü rüsuokeba, haki ha world view kenie, kelhouzho kenie lhoukecü generation phou sü kraphi mota meciete. U krü pfutsanuoko pfutsana kelhou nu tuo di kepele kelhou nu vor. Uko kelhou mehoshü liro uko mha kemethuo puo pele tuo mokecü uko kelhouzhoko nu süko sü ngulie vi. Ketho-u silie kemo shieku uko rei vi nhie, puotou nhie, hau nhie. Haki ha ro puotou puo krutho nhie kecü pele di lhou vorkecü süko sü uko kelhou dze nu ngulie vi. Mu uko kelhou nu uko Khristamia chükelie sie, uko mha kere se die. Morei uko kelhou nu, Ukepenuopfü kekhro nunu mo liro, silie kenjükecü, lelie kenjükecü, rüdi parketuo, puo kere nyi sekecü die mehoshü liro ngulie vi. Kerieu liro origin. Themia morei tei mu kijü dze. Themia kikemhie di lhou vor shi, Ukepenuopfü puo bakecü kikemhie di tei mu kijü chüshü shikecü, uthuo u kepele nu sü u mhasi se di kepu tuokecü die puo nyi. Kiüdi kijü hanu lhou ba shikecü puo purpose. Morei kedipuo la kijü hanu ba shikecü meaning. Morei destination. Kijü hau nunu kesiakejü chüta liro, lhou kenieu, uko thuo uko dze se pete, se di kepu tuoyakezha, uko süko sü ngulie vi. Mu hako mehoshü liro uko zo shierei, uko mekhro sekecü mhasi kepetha die se di, themia petha mu se di, uko kelhou zho chü vorkecü, thedze theseko nu ngulieya. Tsie mhodzü puotei kropuo voketa teiki, u tsüphrümia se leshüda puo thushü, Dr. Shürhozelie, kepethau Meguo mu kepethau Medoselou, pfutsau kelhouzho. Thiedzü kikemhie di u krü pfutsanuoko kelhouzho puo lhou vor shi, uko world view puo nu lhoukecü kelhou sü dze thupie bakecü, uko themia kekra rei leshüda sü phrüwa bata meciete. Derei u krü pfutsanuo kelhouzho puo, uko world view puo nyi tuo, mu uko rei sü se di lhou vor. Missionarymiako vor di dieliekeviu dze pukeshü sü rei kelhouzho puo, world view puo. Mu biblical ketholeshü world view sü kelhouzho se vor di themiako pethakeshü teiki, Kemesa Ruopfüu themia rüchüshü di themia bu u kelhou rüdilie, Khrista kepele nu vorlie. Mu kepele nu vorkelie sie uko kelhouzho rüli kepele, thiethie kelhou nu, u diepu dieshü nu, mha pete krei par morosuoketa, rüdi par morosuoketa, uko kelhou nu hau ngulie. Khrista pelekelie sie uko origin, uko kikemhie di kijü nu lhou vor tuoya shi. Themia kikemhie di kijü nu lhou vorkecü, krüpfutsa zho nu, nanu nu, kikemhie di pu tuoya shikecü, uko mhale sü rei kedi morosuokecü. Uko kiüdi kijü nu lhou ba shi, kedipuo tsa puo la lhou ba shi, puo meaning, puo purpose. Morei uko kesia kejü chüta liro, kirapuo votuo shikecü uko destiny. Hako ha mehoshü liro uko puo nunu rüdi lotso kekrei puo nu parkecü. Hatsa prapfü di, hatsa kelhouzho-u world view sü nu lhoulie kenjükecü. Uko rüdi lotso parkecü, uko kelhou nu rülho mecie, chü rüse mecie, uko kelhou nu hau pepikelie, mha kere se puo mecie kecü le ba. Paul puo Mhakechüko leshüko nu zapu chükecü dzeko mehoshü liro, dieliekeviu zakeshü teiki, Korinth nu lievi, morei kepele kekrei kekreikecü bakecüko lievi, uko zo shierei uko kelhouzho puo tuo. Greekmia zo shierei u kelhouzho puo tuo, Rommiako zo shierei u kelhouzho puo tuo. Hakemhie di dieliekeviu khakeshü teiki, uko kelhouzho rüdi par morosuokecü, kepele rüdi par morosuokecü, Kemesa Ruopfüu themia rüchü, themia khruohishü di themia bu u kepele kelhou, u kelhouzho rüdi parkecü rülho mecie zo. Themia kelhou nunu leshütuo liro uko, u kelhouzho rüli puo, u habit puo kedishütuo kecü zo shi rü mo. Derei kelhouzho kekrei puo nunu kekrei puo nu parkecü. Thie uko kelhou thau mehoshü liro uko, u nhicu nunu rünyü zo shierketa. Sü kelhouzho sünu, kepele sünu u khashüketuo. Mu thiedzü kepele keriemiako, kelhouzho, puotsau kelhouzho nu tuo di parkecü. Sü ze kemedzüshü liro, uko kelhou, thie Ukepenuopfü kekhro kekhrie nu, uko kelhou, uko khe mu uko environment we, uko bu kepele kelhou nu parkecü, rükuokecü, Ukepenuopfü puo mhatho chükecü, krakuokecü puo nu shierkecü, uko sünu rükuokecü, pelelie rükuokecü puo uko gei ba. Uko kelhou dze seko mehoshü liro uko rei mha kere kekra rei ze kese, puo challenges kekrei kekreikecü, lhenu lhoukecü, mia u ze thepfü rüna chü moketa, cultural challenges. Mia u ze thepfü rüna chü moketa, krü puotsanuo kelhouzho nu traditional challenges, hako ze kesekecü, uko rei mha kere kekra ze kesekecü. Ha rübei zo kemo, uko kecü kekrie kelhouzho, themia chüphou bie ketha chüwayakecü süko sü khawa di, keviko se di lhouketuo, zhukrie meze chü di lhou motaketuo, kelhouzho rüli u kecü kekrie ketso rüdi di parkecü. Mu hako mehoshü liro Kemesa Ruopfüu puo mhatho chü di themia kelhou nu, themia rüchü, themia khruohi pie, themia bu kepele kelhou nu parkecü, uko hakoha ngulie vi. World view kelhou kesa puo khapie themiako tsüshü. Mu hakemhie di themiako kelhou keviu Khrista kinu kevor kepele sü. Ukepenuopfü kikemhie di tei mu kijü chüshü si. Sünu ketuoko kikemhie di chüshü si. Themia puorhi nunu chükeshü, themia phouma keta, süko sü mha kesa puo. Derei uko süko sü lielie, pelelie, mu kethou nu vorliekecü. Mu hakemhie di thie Hindumia kelhouzho nu zo shierei mehoshü liro, Hindumia zo shierei u set of world view, uthuo kelhouzho puo ba. Mu uko kelhouzho nu u rei uthuo peletuokecü. Hindumia dze pukecü puo nu miapfü puo kerüpuo gei puo dzü kezei chüpfü ba di missionarymia puo rerühou vo di puo ngu puo ze kesekelie dze pu. Mu sünu puoe phi di no kidi n dzü kezei chüpfü bata idi pu ru puo, a nuo kenie nyi, mia puo puo lhe vi, mia puo puo lhe mia mhie mo. Mu a rüsuokezha a rhu, a bu a kevithou khapie rüsuo chüpie puo tsünu kecü la, a nuo puo lhe puo lhou vitsi vilo tsokecü yo khapie kerü nu pezoupie a rhu la rüsuo chüwate. Derei a dzie nu kebayoe puo lhe puo lhou mia tso mokecü, süyo pie bakecü, a nuoyo dze le di a nou suo baliekecü. Mu hakemhie di themia kelhou nu, themia kelhouzho-u, themia world view hau meyiethor zokecü, hau themia kelhou kekha se bayakezha. Hau themia kelhou teshüpie keviu nu rei volieyakezha, kesuou nu rei voneyakezha, u kebukecüu nu rei voneyakezha, hau themia kelhouzho, themia world view hau geinu paryakezha uko hako ngulie. Süla Paul-e ciemelie pukecü, Bible nu pukeshü kelhouzho-u world view sü khalapie keza mu kezakecü se di themia pethakecü Paul leshüko nu meho vo liro ngulie vi. Mu hakemhie di thie uko Kolosiko leshü hau zo shierei, Kolosiko leshü hau, Kolosimiako mehoyakecü kelhouzho-u nunu mehoshü liro, Kolosiko hateiki kepeleko donu uko ketijü kepetha kro puo shier si. Mu ketijü kepetha kekrei kekreikecü shierkecüko donu uko mhapuo kerhe phre mu sü liro devaluation of Jesus. Jisu leketha chükecü, Jisu thau khriewakecü, Jisu se Ukepenuopfü nuou mokecü, Jisu se Messiah-u mokecü, uko kelhou, uko ketijü kepethako meho voshü liro, uko kepetha zho puo pete rei kemhie bakecü sü tsemetha Jisu khrie kerünuowakecü. Süla Paul leshü thupie Kolosiko tsükeshü teiki puo mhatsa kekrei kekreikecü se die puo se di uko ki pushü. Mu hateiki Kolosiko uko kelhou nu, uko kepele kelhou kevü bakecü, uko world view-u ze kevü bakecü, kepele kelhou zhou ze ketherü di, ler di uko kevü bakecü puo tsemetha legalism. Kethezhokecü. Mu kethezhokecü hau liro, nanyü pete khrie nu tuoyakecü mhakesimia pu. Mhatho kevi chüshü di Ukepenuopfü nei pfükelie, Ukepenuopfü nei krakelie. Hako mehoshü liro nanyü pete khrie nu tuokecü, Christianity nu zo shierei, Khristamia kepele kelhou hau nu zo shierei, Khristamia kepeleu pu kekrüshü, vacha kekrüshü liro, hatsa pataketuo, rümekhrokecü, phiha puo ze zie kepecie mokecü. Morei terhuomia rhei rüsuokezhamiako kelhouzho nu mehoshü liro, hakoha krakuokecü, uko thedze these süko si baya. Mu hakemhie di, mha kevi chü, tsi vikecü kelhouzho rüli se di lhou. Sidi Ukepenuopfü nei kralietuokecü. Süla Paul-e puo, bau shierei Rommiako leshüko nu, Corinthianmiako leshüko nu, ngukemezhie nunu Ukepenuopfü ki vorkelie zokecü puo, hako thu pede se se tuokecü. Kolosemiako ki thukeshü puo, hau mhakipuorei haidi kehoumia chülieya mo, Khrista nuonuo chülieya mo. Mu ukoe ketijü kepethakoe pu sashükecü, Khristamia chüta zo shierei Mosa zhou sa khapie ba morosuo. Mosa zhou sa mo liro, mhakipuo nu rei Ukepenuopfü nei pfütsilie kenjü. Sikecü la hako sa chü morosuokecü se di themia petha. Mu hako nunu ngukelie, Judamiako zo shierei, kepelemia chüta zo shierei, uko Mosa zhou khalapie, uko bapfü la bakecü. Mu sükemhie di, kekreimiako, Gentilemiako, Judamia kemoko pelekelieko bu zo shierei, sünu la vortuokecü, ukoe se di themia petha mu themia kemvü chükecü ketso bakecü ngulie vi. Uko thie uko kelhou nu, uko kepele kelhou nu legalism, kethezhokecü hau mehoshü liro, themia kekra pukecü kehoue church cannot be legalistic. Kehoue kethezhotalie kenjü. Kehoue kethezho di kepelemia chülie kenjü. U ketho zo, sü ketho zo. Mu hau pu sakecü nu themiakoe pukecü kehoue kekhrie bakecü mese, full of love. Kekhrie bakecü mese mu kekhrie se di mhachükecü hau kethezhotalie kenjü. Ciemelie themiako se di pastormiako ketsoyakezha puo tsemetha. Kiüdi kehouko thie LGBTQ hako salie mo ga? Kiüdi hako kekhewaya ga, hako kelhiwaya ga? Kiüdi kehoue kekhrie, kenyi kehou hau, kiüdi hako salieya mo ga kecü, kehou se kethezho thorta kecü, hako salie kemo la, hakemhie kecü se di kehou pejo, kehou ketsokecü, ciemelie sikecü chüya. Mu hako salie kemo la kekrükecü, pukecü, kehou se puo kekhrie jükecü, pastorsmiako u kekhrie tsakecü, se di sü ciemelie kepu, u ki rei ketso, u ze kerüchükecü rei chüya. Derei thie uko Ukepenuopfü kekhrie, isü liro, Ukepenuopfü kekhrie hau, love, kekhrie hau liro, puo rhei pfü mokecü kekhrie mo. Kekhrie hau liro puo boundary ba mokecü kekhrie mo. Ketholeshü nu pu sashükecü kekhrie Jisu Khrista. Mu Jisue thezho-u, full of the law. Jisue uko Jisu kekhrie pushü liro thezho ba mokecü, thezho ba mokecü kemhie di kepuya. Derei Jisue puo kelhou mehoshü liro law. Mu puoe thezho-u chütsishükecü Kepenuopfü. Mu puoe pu sashükecü a kijü nu thezho-u va phawaketuo, thezho-u sanyü mo di mhachüketuo la vor mo, di thezho-u chütsishütuo di vor. Di Jisue puothuo puorei se sidi pushü. Mu hakemhie di Jisu mehoshü liro puoe fulfillment of the law, a kekra dieliekevi haki ciedo kepu morosuokecüko puo batakecü la rei bate. Derei Jisue thezho-u chütsishükecü, puoe Ukepenuopfü rhiu pfütsi di, mesa tsi di lhoukeshü, mu thezho-u chütsikeshü, süla nu thie kepelemiako uko, Ukepenuopfü ki voliekevi, Jisu Khrista thezho-u chütsikeshü sü geinu. Mu Jisu thezho-u chütsishü di uko bu kekhrie, ngukemezhie ngukelie hau we methuo kecü vie kecü uko süki nu le pekrateya, derei methuo mo. Mia puoe puo ma suwate, sikecü la uko bu vorlie ba. Mu süu we kekhrieu we thezho ba mota kecü. Morei kekhrieu we puo rhei pfü mo kecü, puo boundary ba mo kecü, uko sü se di u mezhü die chülie kenjü. LGBTQ thakie puo chüshü, mu tsü mehoshü liro kehoue themiako khrie ngumezhie ba zo. Jisu rei pushü zo, kephoumamia khrie ngumezhie, derei kephouma we puo nei mo. Mu hakemhie di themiako humanity, u themiau, u themia chükecü, u ngumezhie, u ngumezhie thor zo, derei u kelhouzho-u we mia lhe mo, mia rhei moketa, sü kelhouzho-u we mhakipuorei kehou sü we salie kenjü kecü, kehoue kekhrie puo chupfükecü kehou, derei kekhrie puo chupfükecü la di, se di, puo ca puo la kejü, morei puo kekha kejü, morei puo ze kekhe keperokecü, puo foundation ba mokecü, mhie kecü puo nu tatalie kenjü kecü. Haikecü thie legalism uko donu vortalie vikecü, uko kelhou nu rei tendency ba sekecü, mha kekra bakecü uko ciemelie hako ngulieya. Mu Bible nue kekhrieu sü thezho-u chütsikelieu, Ukepenuopfü thezho-u chütsikeshü puo nuo Jisu Khrista geinu, süla Jisu zo shierei puou die zeu chütsikeshü. Kekhrie hau we Ukepenuopfü zho-u mesa tsikecü, chütsikeshü sü uko kelhou nu ngulie vi. Kekrei puo ciemelie ketsoyakezhako di kehou nu Jisu Khrista geinu kekhrie ngukemezhie sü ngulieta liro, Calvary geinu Ukepenuopfü u la khatsishüwata di kepele nunu u bu puo nuonuo nuotho chülieta liro, ka di si liro Mosa zho-u kikemhieta. Question uko ketsokecü hau rei parya. Mosa zho-u puo tho jüte me, puo kekuo jüte me? Mo. Mosa zho-u Ketholeshü va chayakezhako pukeshü, Mosa zho-u we uko kelhou nu, uko la, uko thiethie kelhou nu, uko moral guide. Uko kevi kesuo kedakecü nu, uko ethical guide. Uko bu hako nunu themia kelhou zho, teigei kelhou zho, morei Ukepenuopfü zho-u, uko bu siliekevi, nguliekevi, rünyüliekevi chükeshü, Ukepenuopfü hako khapie themia kelhou gei chükeshü. Mu hateiki Paul thupie Kolosiko ketsü ukoe, Ukepenuopfü kekhrieu, Ukepenuopfü Jisu ze keselieketuo, mha kevi puo chü di legalism. Mu legalism hau liro kekrei kekreikecü nu uko ngulie vi, derei mhacayo puo kenie se di uko thakie chüshü. Kenieu Paul se di Kolosiko ki pukecüu liro mysticism. Mhasi kerükrü puo, morei kepekhrie mhasi puo, irei tuo mo kisi. Derei mhasi kerükrü puo se di, Ukepenuopfü ze keperoliekevi pele di themiako sü se di huoniehuo tahi tarho kepetha batakecü, kepele kro kehou bie pesuowatuo batakecü Paul we süla nu leshü thushü. Mu ketijü kepethakoe uko se di mia pethakecü, mhasi ketho puo ngulieketuoe sü liro uko Ketholeshüu nu Jisu Khrista geinu mo di uko Ukepenuopfü ze keperolieketuo sü mhasi kekrei puo. Sü tsemetha mevokecü puo nunu pfhükecü, vo di u thuo u se pekreikecü puo nunu, puorhi kekrei kekreikecü chü di mhasi pfhükecü sü dze pu. Mu hau we themiako bu Jisu Khrista geinu mhasi ketho ngukelie sü khriewakecü, sü leketha chütakecü. Morei Jisu Khrista Calvary se sa mo di themia Ukepenuopfü ki volie vi thenyü shikecü. Ruopfü mhasiko pfhükecü. Ruopfü mhaphrüko pfhükecü. Ruopfü, ruopfü, ruopfü idi ketho dieu nu mo di u thuo u mhatho puo chü di sü nunu ngulie thenyü shikecü. Ukepenuopfü ze keperokecü haidi se kepethata si. Kepekhrie mhasi puorei se di Ukepenuopfü silieketuo sü ba mo. Derei ukoe pukecü mha kesimiako, u kesi kele kesumiako, süko sü rübei, Ukepenuopfü nuonuo, Ukepenuopfü kekuo hako ngulie vi idi pu. Bible nu mehoshü liro, Jisue mhapuo nu rei Ukepenuopfü rhiu pfü di kijü nu vorkecü, mhapuorei Ukepenuopfü rhiu keviewa mo. Sikecü la uko Ukepenuopfü puou silieketuo la nu, mhapuorei se la di Ukepenuopfü silieketuo dorhü rei chü morei vite. Kekreilamonyü Jisue puo Ukepenuopfü rhiu pfütsi di, puo kijü nu lhoushü, uko bu sü si ngulie. Kethodie nunu uko bu süko sü silie. Sikecü la thie kepekhre mhasi puorei se la di Ukepenuopfü silieketuo cha rei pfhü morei vite, cha rei ba mo, mu themia sükemhie kecü pfhüyakezhako Paul-e pushükecü ketijü, süko se ketijü idi pu. Kepekhre puorei ba sa di se themia pekie pekrei lashüketuo rei ba mote. Ukepenuopfü puo nuou geinu pete hiela hieluo pie themia pekiewatakecü la. Jisu Khrista u kelhou nu bata, Jisu Khrista pelelieta liro mha pete u kelhou nu bate. Mia puo dze pukecü mu thedze hau ketho puo. Puo rüve rüvü chükecü teiko nu kecha themia mia puo sidi, kecha themia sü bu puo gari nu puo ze ba di puo la chasi tuoya si. Puo vo di mhatho mhachü chü ro puo la chasi baya si. Puo kirapuo vo shi, puo ze kepa kele pete town nu vo zo shierei sidi puo la cha baya si. Haidi kepelemia chülie kenjükecü. Haidi kepelemia chükecü nu, u kepele kelhou sü, sü rüle cülie mokecü, themia kelhou nu bakecü. Mu Kolosiko zo shierei haikecü tei puo ze kesekecü la Paul bu sü uko petha lashükecü. Khristamia chükecü, uko thuphi puo pfhü bakecü teiu mote. Jisu Khrista geinu uko ngukemezhie kelakelie sü nguliete. Puo geinu uko siedze puo nguliete. Puo geinu uko kikemhie di kecha chütuo si, kikemhie di lhoutuo si, kikemhie di mhatho mhachü chütuo si. Uko süko pete, uko kelhou nu nguliete. Sikecü la Khristamia kechü hau nu uko mha kekrei puorei se di u ba laketuo ba moketa Paul-e se di Kolosiko ki kepu thie uko kelhou nu zo shierei mehoshü liro uko thie mha haikecü, nekho kekrei re sekecü uko kelhou nu ciemelie ze kese baya. Derei Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista gei thalie liro, Ukepenuopfü kevi pete ngu ba zo. Ukepenuopfü rhiu puo kekuo puo kevi pete uko Khrista geinu ngulie ba, ngulie vi, mu ngulie zotuo. Sikecü la mha kekrei puorei pfhü chü la di, u thuo bie rei ketha chü u kebuwa morei vi. Mhaca seu Paul se di Kolosiko ki pushükecü asceticism. Asceticism hau zo shierei nanyü pete nu uko hau chüya si. Mu nanyü hako chüyakezha hako liro, Ukepenuopfü ze keperolieketuo la uthuo u pechü penyü pie, u chü pejü pie, uko Hindumiako cha nu rütukho rütukie di Ukepenuopfü nei chükecü uko TVko nu ngushü baya. Mi chü pie bakecü kedekecü, morei gujal zie pie bakecü mho rütu vokecü. Hakemhie di uthuo u pechü penyü, u kemechü, u discipline chüpie, Ukepenuopfü nei kralietuo kecü, hakemhie kecü chü bakecü uko hako rei nguya. Paul-e hako pukeshü hakoe puo thuo puo ruo, puo cha jükecü, puo theja ba mokecü, mhakipuo nu rei themia khruohilieketuo ba mokecü, uthuo u se penya se tuoyakezha kelhou puo, kelhou zokecü puoe pushü. Mu Kolosikoe uko teiki haikecü kro puo chü di, uko Ukepenuopfü nei kralietuo, Ukepenuopfü ze keperolietuo di, uko spirituality, uko ruopfü kelhou, uko sü pfhü sekecü tei puo. Uko thie uko teiu nu mehoshü zo shierei spirituality, ruopfü spirituality ha, mha kemeyie se puo chü parte zhie. Mu spirituality hau kijü nu mehoshü liro, vo di kekramia kijü West tsatieko nu spirituality hau par setakecü. Themia nasü, nasü zo di u spirituality-u, u chü pejü tsipie, sü Ukepenuopfü ze keperotuo kecü, u pekhe khepie, kemezhie di Ukepenuopfü ze keperotuo kecü. Rüve rüvü chü thechü kemesa puo di vo sü nunu Ukepenuopfü ze keperotuo kecü, asceticism. Thie uko kelhou nu zo shierei mha hakoha, puorhi krei se, nekho kekreilie re se, derei ler di, uko ze kekhu pfü bakecü. Uko kepele kelhou nu menuolie mo liro, Ukepenuopfü pele ba di, puo la lhou ba di, thela nhie, uko vajo balie vi. Süla kepushie pu rei Jisu Khrista kepeleu sü se kemetsü balie. Ketholeshü phrü balie. Kepele krou ze kepero kecha nu balie. sü u kepele mezhieu sü, sü sie mha kekrei ba mo. Tsa diu, Paul thupie Kolosiko tsükecüu liro, uko Gnosticism. Gnosticism hau liro, uko ciemelie kepuya mhasi nunu, Ukepenuopfü silie vi kecü. Hala nu Greekmiakoe, uko philosophersko kraphi, mhakesimia kraphi. Greekmia teiu nu, uko tuo vo liro, chapfü puo nu morei puo nu, philosophers, mhakesimia mia puo morei mia puo, ciemelie ngulie siya kecü, sikecü dze puo puya. Mu hakemhie di ukoe mhasiu geinu rübei, Ukepenuopfü silie vikecü, mhasiu pfhükecü, uko kelhou nu hau se kemeyiethoya. Mu hau, ha sikelie hau se kepekhrie nunu pesota kepukeshü kemhie di ngukelie vie puo kemhie di uko peleya. Derei Kolosiko leshü hau mehoshü liro uko si ba rei vi nhie kecü puo. Hateiki Kolosiko teiki uko Gnosticism hau liro pu parlie mo liro shi, chüse chü di parlie mo liro shi. Derei century kenie kese teikiko ha, uko hau par mo kecü la nu, Gnosticism-u batuote kecü rei pulie re si, derei puo khrü, puo rhiu, puo meleu we tuo zo kecü sü pu. Mu hateiki uko pele sakuo kecü kro puo liro uko Anatolian kecü puo rüsuoya shi, Persiamiako rhuko rüsuoya shi, Greekmiako rhuko rüsuoya shi, Romemiako kedi kekuo kijü pete nu dikecü süko sü rüsuoya shi, Egyptianmiako rhuko rüsuoyakecü uko dze pu. Mu ha zo rübei zo kemo uko Mosa zho rei sa khapie, hau chü morosuokecü se di uko ba sakelie. Mu hakemhie kecü ketholeshü va chayakezhako pushükecü, tsie teiu nu mehoshü liro, uko liro tsie syncretism. Nanyü kekrei kekreikecüko pete chü se vor kesalie di hau puotou tho nhie. Morei tsü tsü cilie vi tsü, u thuo u kru chü di lhoulie vikecü. Hau rei se designers religion. U thuo rhei mu chükelie, u kru nu khashükelie vie puo kecü, uko süsü rei se di pu. Mu Kolosimiako u kepele kelhou kekrüketa rei mehoshü liro, uko kereikecü nanyü hako ha, Jewishmia kepeleko, Greekmia kepeleko, Persiamia kepeleko, pete seler di kesashü di uko kepeleu kevü kerhüwakecü tei puo nu. Mu hala nu Paul-e pushükecü Khristae Ukepenuopfü khrüu zo. Khristae Ukepenuopfü khrüu zo, image of God. Mu Jisu Khristae puo Ukepenuopfü mhasiu rei zo. Ukepenuopfü rhiu pete pfü di, Ukepenuopfü zayieu zo shierei Khrista gei ba zo. Mu puo hai di uko donu lhou, puo uko ze di lhou, Calvary geinu sia di, puo zie pekrü di, rheila siekelie geinu kelakelie se uko ketsü. Khrista mhakipuorei rüditalie lho thie sodu, mhakipuorei nduko kimhie shi, sükemhie tuo vo zotuo kecü, puoe se di uko ki pu. Mu Paul-e uko ki pukeshü thie uko rei se di uko kelhou nu, uko kepele chü kemetilie morosuokecü. Jisu uko ketholeshü nu, Jisue kijü nu lhoukecü ngulie. Ukepenuopfü Puou sishü liro uko miapuorei puo ngu mo. Derei Jisue pushükecü a nguwaketa shie Puou nguwate. Mu Ukepenuopfü Jisu geinu puo rhiu pete khapie themia pekiekeshü. Tsiu siro Jisue Ukepenuopfü nuou zo kecü, kepele kelhou nu ciemelie puotei pete nu hau khapie, u kepele khrü kemeti si ba mo liro, u kepeleu ta puothuo rüli rükrei votaliekevi, puo rhi nu tuo motaliekevi, u se keciwaliekevi, uko kelhou nu hako kraphi. Sikecü la Paul-e uko medze, uko foundation, uko kepele foundation hako se di uko ki pu la. Kekrei puo liro puo Ukepenuopfü tei mu kijü chükeshü süko se di kepushü. Mha pete, mha pete, all things. Verse 6 nu va 7 Paul hako pushü. Teiki dielie kezhako mha pete mho, mha peteko mho, mhanyamhara peteko mho, Ukepenuopfü kezha kekuo puothuo chükeshü Paul-e süko sü se di uko ki pushü. Mu hakemhie di Paul-e uko ki pu sashükecü Jisue puo kesia nunu rheila siekelie, sidi themia rhakelie kerietho. Mu puoe kehou tsü, themou krü, themou tsü kecü puoe sü rei pie uko petha. Mu hakemhie di Ukepenuopfü puo kevi, puo rhi, puo zayieu pete Jisu Khrista geinu khapie themia pekiekeshü hau se mystery. U ngo puo kecü, themia mhasi se di letsilie tsolie kenjükecü. Mu hakemhie ker di Paul-e ker di khusokhu 20 mu 22 kiko pushükecü, themia kikemhie ta shikecü, themia krüketa, themia kephouma nu tuoketa. Mu süla nu themia kephouma nu tuotakecü la Ukepenuopfü ze keperokecü da thewatakecü. Alienated. Sü da thewatakecü. Mhakipuorei la vor keze di kesa kengu lalie kenjütakecü. Süsü rei se di uko ki pu di puoe derei Jisu geinu kezekeviu, reconciliation. Jisu geinu kezekevi sü rei se la vor di themia tsüshü cha kekrei ba mo, hau nunu zo mo liro mhakipuorei Ukepenuopfü ze keperolieketuo sü ba mokecü Paul-e pushü. Uko kepele kelhou nu zo shierei thie uko n krü puotsanuoko kelhouzho puo pushü. Worldview puo pushü, uko Christianmia worldview puo ba, uko kepele kelhou. Ukepenuopfü tei mu kijü chükeshü, Puo Nuou Kemesa Ruopfü pelekecü puo uko kelhou nu ba, sü uko kepele bodeu. Mu sükemhie di Ukepenuopfü puothuo puo rhei nunu themia chükeshü. Themia ki phouma keta Ukepenuopfü puo Nuou Jisu Khrista bu kijü nu vor di u rhakelie. Mu sidi Ukepenuopfü die ze chü di lhoukecü puo siedzi chükecü, sü geinu uko thiethie kelhou sü, uko kelhou kepele kelhouzho sü lhoulie vikecü. Mu kepele kelhouzho hau we theory puo mo, mhasi puo mo. Derei hau we themia kelhou chü kedishüyakezha. Hau we pushü se di lhoushü liro, ketho kemou se par di kekreiu, ketho kemou thapie themia rei kielieyakezha. Süla Paul Kolosiko leshü nu thukeshü puo, mhakipuorei puo, puo dzie kinuo keshü pie, ketijü kepethako pekie kerhie di pu mo. Puoe thupie kepeleko tsüshü, kethou thushü, kethou se di lhoulie nukecü. Kekreilamonyü kethou se parkeshü geinu, kethou se di lhoukeshü geinu, kekreiu thapie kiewayakezha. Paul we sü se di puo kelhou nu, Kolosiko ze kerüchü. Themia kelhou, Jisu Khrista mhasi hau. Khrista kerükrieu idi hanue pu rei sü. Khrista puo supremacy. Khrista kerükrie hau themia kelhou chü kediwayakezha. Jisu rei pukeshü kemhie di, kethou thuo n süphrashütuo. The truth will set you free. Kethou thuo n süphrashütuo. Mu ketho hau liro kijü nu, uko pete kelhou nu, puoma keretho puo takecü, uko rükrashükhe. Winston Churchill puoe pushükecü, kethou we puoma rethor. Mu kethou we puoma rethor zokecü la puotei pete nu, ketijü kepetha, ketijü bodyguard kro puo ketho sü ze di tuo siya si. Mu süla nu themia bu u kebuwakecü, themia se keciwakecü, kraphiyakecü pu. Thie uko kelhou nu mehoshü liro, ketho hau politics nu themia se di lhounyü ba mote. Ketho hau uko cultural kelhou nu, uko kelhouzho nu se di lhounyü ba mote. Ketho hau themia thie u mhatho mhachü chü di lhoukecü, keviu pfhükecü, lhou pevilietuo di lhoukecü, themia kekra thie ketho hau se di lhounyü ba mote. Derei ketho hau sa mo liro uko lhoulie kenjükecü. Israelmia minister puo, justice minister puo, voketa tei puo nu puo minister chükecü puo, puo Sharansky. Sharansky hau liro puo teicie 9, 10 puo Sovietsko die chü si. Mu puo teicie 9, 10 puo Sovietsko die chü di bakecü teiki puo parkelie sie vor di minister chü, puo minister chükelie sie puo khunhie puo la vo di puo kedikiu nu puo teicie 9, 10 ba vorkecü sünu mehonyü di vo. Mu puo sünu vokecü teiki puo niepu puo khapie, Sakharov kecü, scientistmia puo mekhru nu dushütuo kecü puo se vo. Mu puo hau se vo di, dushütuo di vokecü teiki puo themia hau pukeshü puo die kro puo pushü. Mu themia hau liro Sakharov hau liro puo atomic bomb khapie Sovietko tsükeshü puo si. Mu themia hau pukeshü puo kelhou thela tsatie puo pushükecü, a lekecü kijü nu mha kemeyiethou sü atomic bomb hie di letuo. Derei a sikelieu liro kijü nu mha kemeyiethou we bomb mote, kijü nu mha kemeyiethou we truth. Kethou, Jisu. Puo Israelko minister hau pushü di niepu khapie puo mekhru nu chüshükecü dze pu. Uko pete rei kethou uko kelhou nu se morosuo thorkecü teipuo nu bate. Ketho-u se di uko kelhou, thiethie kelhou nu lhou morosuo thorkecü teipuo bate. Jisu Khrista pelelieketa sü mhapuo, dzülu pfülieketa sü mhapuo, tsa puo, puo sede kevi puo nguliete. Derei Khristamia kelhou ketho-u se di lhoukecü we süki nu puo thela mo. Khristamia kelhou lhoukecü sü liro, Jisu Khrista lie pie u vie chülie di dzülu pfükelie, sü nunu sede di diezeu nu lhoukecü, diezeu nu lhoukecü. Derei uko diezeu nu parlie mo kemochie, uko ketho-u, uko kelhou nu puo kekuo se di lhoulie mokecü. Thie uko kelhou nu uko ketho-u se di lhou morosuo sekecü teipuo nu bata meciete. A hu kipuo le ba di themia kepelemia di puyakecü themia kekra. Morei thie u kehou thau nunu leshü zo shierei, thie kepelemiako themia kekra, thiedzü u krü pfutsanuoko, u forefathers, u krü pfutsanuoko Jisu Khrista pelekelie thedza süko gei rübei baketa zo mo ki mu hakecü hu kipuo a thuo a rüchü di shi baya. Mu mhanu sü gei rübei bakecü zokecü sie mhakipuorei pecie volie kenjü. Mu mhakipuorei kelakelie sü geinu vor lho. Puo thezakoe themia kelhou gei vor ta zo. Derei kepele medzeu foundation bodeu we Jisu Khrista zo. Uko rei peleliete, süsieko rei peleliete, süsieko rei peleliete, no rei pelelie morosuo, a rei pelelie morosuo. Thisie la lhou vorketuoko zo shierei, uthuo pele lalie morosuo. Thie kelhou thedza puo keyie pie, thedza puo se di kekreiko lhoulie vi. Derei pelekelieu Jisu Khrista lie pie, u vie chülie di, ketho sü se di lhoukecü we, a mu Ukepenuopfü, no mu Ukepenuopfü, mia kekrei puorei sünu la ler thesu chükecü ba mo. Bau shierei uko thie, khriesarümiako mha haha rei le pesu di, kepele kelhou hau lhoushü mo liro, mia thedza puo se di lhoukecü rübei zokecü liro, khunhie puo thedza süko u kelhou nu tsita kecü teipuo vor di u ze kesetuo. Paul-e hala nu Kolosiko bu ketho se di lhoukecü, Jisu Khrista kerükrie, supremacy, hau ki rükriekecü ba mo mu hau mha kemeyietho zo ho kecü puoe se di uko ki pu mu pukecü. Uko bu sünu lhoulie morokesuo. Thie uko kelhou zo shierei Khrista kerükrie puo supremacy hau nu balie mokecü sie uko mhakipuorei kepele kelhou hau mialiu kehou thalie kenjü zo. Mhakipuorei uko hau nu thalie kenjü zo. Kolosimiako Ukepenuopfü mhasiu Jisu Khrista, Ukepenuopfü nuou zo kecü, mhasiu se morosuo thorkecü teipuo nu Paul thupie uko ketsü tuoi thie, uko zo shierei, a no uko hau se morosuo thorkecü teipuo nu bate. Ukepenuopfü bu uko kelhou nu dikecü, mu Ukepenuopfü dikecü hau themia kelhou chü kediwayakecü, themia kelhou bu mialiu lievi, mechüu lievi, kehou lievi, rüdi parteyakezha, uko thedze theseko nu history nu hakoha ngu zo. Thedze yopuo pushü di uko puo thela tsa kerta nyü. Leshü yopuo thu se tuo di ngukelie puo, US Marine puo, terhü nu votuokecü, US Army chü di votuokecü, puo letter puo thu se tuokecü ngukelie dze puo puya. Puoe thu se tuokecü nu, a Niepuu, a vapuorei n ze kerüchü rei mo, derei no vi ba zo nhie. Niepuu leshücie, a no bakecü, Ukepenuopfü puo bakecü, themiako sü ketho mokecü pukecü, a rei sü pelelie mo di, a rei sü pele di lhoutuote, a kiderei nya di a tei pevowata shi. Derei n zhü, mesi bu pephapie bakecü kicieki yopuo geinu a teigei mhathoko ngushü. A süko ngukeshü teiki a ketijü kepetha puo pele di lhou vorte ha. Mu a mia a ki pukeshüko, kethou se kethou di a ki pu mote ha, di a bu ketijü kepetha puo pele di lhou vorte ha. A Niepuu, no a zie tesüliecie. No a ngumezhie di a pelelie mo vorketa cie mhodzü no hau a ngumezhie shücie. A vor di thechü hau nu terhü rüsekecü chü hau nu n sa mo di bate. Mu a puotei cha mo di n ki vortatie, vor n ze kesetie. Puotei rei tsa phite, derei Niepuu a n sikelie la a nei. Mu a ciezü n ki vortie, derei a voketa tei kekrako nu a n gei tsi vilie mo. Mhidzü a mhichupfü bate, derei no kicie ki par di a zeliecie kecü letter puo thushü di puo, a va puo kekra die nu phrüshütuo. Lord God, I have never spoken to you, but now I want to say, how do you do? You see, God, they told me you didn't exist, and like a fool, I believe all this. But last night, from a shell hole, I saw your sky. I figure right then, they told me a lie. Had I taken time to see the things you made, I would have known they weren't calling a spade a spade. I wonder, God, if you will take my hand somehow. I feel that you will understand. Funny, I had to come to this hellish place before I had time to see you face to face. I guess there isn't much more to say, but I'm sure glad, God, I met you. I may come to your house tonight, though I wasn't friendly to you before. I wonder, God, if you would wait for me at your door. Look, I am crying. I am shedding tears. I will have to go now. God, goodbye. Di puo leshü puo thupie bakecü terhü sie nu puo ngukelie. Jisu Khrista supremacy kekuo kerükrie hau silieketa shie, themia kelhou rüditayakezha. Themia kelhou rüditayakezha. N kelhou nu, a kelhou nu mehoshü liro uko pete rei, uko kelhou nu hau zhapumia. Ketho uko kelhou chükediwatuo. Teicie 100 di 30 voketa teiki, uko puotsanuoko, u puotsanuoko kelhou chükedi pie uko bu Jisu Khrista pelekelie tuoi, uko world view kelhouzho rüdi lo tso parketa kemhie, thie uko zo shierei pelekelie hau, uko rei Ukepenuopfü uko kelhou hau chükedi shülie vi. Ketho hau ndu n thie sodu mhakipuorei rüditalie ho. Themia kelhou pete hau se morosuo. Uko rübei monyü kijü pete hau se morosuo. Themia kelhou kesutho nunu, themia kelhou chükedishüyakezha, themia rüchüshüyakezha. Themia kekuotho nunu, themia kethachütho nu, themia khruohishüyakezha. Thie uko kelhou chükedishüyakezha, transform chüshüyakezha hau Jisu zo. Jisu zo. Mia puo thachü balie vi, kechükenyü chü puo tsüzi balie vi, puo kemerü kejü chü balie vi, puo kelhou nu khrielie kemo thuo, puo chupfü di puo dzüzi se tuolie vi. Puo kelhou nu depression, frustration, puo dzü kezi chükecü, puo thuo puo ngupie puo neilie mokecü, voketako chü kekrüwakecü la, puo neilie mokecü, puo thuo puo ngupie puo neilie mokecü, sikecü chütuolie vi. Derei Jisu ze keselieta liro, sü chükedishü petuoya zo. Morei mia puo puo thuo puo theguo chü di, puo nei puo nou pete puo dzie nu ba di lhoutuolie vi. Sü zo shierei Ukepenuopfü ze keselieta liro, puo khuja nu Ukepenuopfü pfhü vorteya zo. Jisu themia kelhou chükedishüya. Jisu geinu Ukepenuopfü rhiu peteu khapie, uko pekie pengukeshü hau, thie uko kelhou nu uko chükedishü. Kethou, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu khapie, uko tsü, uko pengushü. Jisu geinu kevor mhasi, Ukepenuopfü Puo nuou Kemesa Ruopfü mhasi hau bu, uko kepele kelhou hau nu rüchü memia mimia di, uko pete keze di, kepele kelhou nu lhou di, Niepuu zapu chü vokelie chü khe, Niepuu pezie. Zapu keviko la kepethau pezie we. Tsie uko pete keze di thekha tsali khu 77 kelilietuo, tsali khu 77 puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Jisu ki ketuo mene rei, puo die zo rei pele zhü, puo puo die rei balie lho zo, puo dieko ze situo nyü. Jisu, Jisu, kevi A süla puo ze vite. Jisu, Jisu, kevitho-u, puo dze nu a kekhrieu. Jisu, Jisu, a ketho-u, a n pele di lunyü. Teisonhie a puo pele nyü, Jisu a kelakelieu, puo a üshüyaketuo zo, puo a ya pie tha zotuo. Jisu, Jisu, kevitho-u, puo dze nu a kekhrieu. Jisu, Jisu, a ketho-u, a n pele di lunyü. Jisu sikelie ki pevi, puo a kekhrietho-u zo, puo a ze tuo zo ketuo zo, puo a ze si tuo zotuo. Jisu, Jisu, kevitho-u, puo dze nu a kekhrieu. Jisu, Jisu, a ketho-u, a n pele di lunyü. Tsiedo, Niepuu kerüsuo nu ki ketsokeshü, Enoli Vizolenuo Michio mu Enoli Neilaze Mepfhüo. Siro kehou tsilie liro pete la sikra kesepie ba, pete rei tuota mo di hau nu rei ba kepekhro phreshücie. Tsiedo zapuotei hau nu nie pete rei nie mese nu zapu chükeshü pete pezie, tsüko geinu Niepuu bu zayie, zapu zayie chülie mu ja phipie uko tsü thienyü. Tsie keze di thekha kecha chülietuo, kecha kechü ki, tsiedo Niepuu die u rüchükelieko rükra kesa lashü, u tsopfü huo se Niepuu ze kezalie nyü ro kezalie, kehou chieu khriekelie la kethezie pie Niepuu tsüshü idi thela nu, uko diekepu Dr. Rukuvilie Sachü bu thela kecha chüshü di kehou bu tsikelie chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie mu n za chü we, no teiso kevi bavüdo puoma kere hako kesie shü di nuonuoko bu nu se di u vie chü lalie, theja ngukelieko la kethezie pie n tsüshü. A Niepuu n pezie we, no thie teiso hau nu shierei hieko la kese pekreikeshü theja hako la hie kethezie pie n tsüshüya we. Hieko voketa teiko nu n theja kekhrieko rükralie mo di, a Niepuu lhou puotoulie mo, n ze di kepenuolie mo, a Niepuu n ze kepetseketuoko la hie kejo vashü. Hie bu nu a Niepuu thie n theja sikelie, n die nu sikelie hako se di hie melou nu shülie di, a Niepuu Khrista hieko la chütsikeshü, puoe kuo zokecü süko rükralie di, lhoukecü nu tuo kehie kesa chücie. Hie kepele nu hieko bu nu hieko thuo hie pfhü kesa lashü di a Niepuu tuo keshümia chükelie chücie. N die bu nu hieko melou nu balie di lhoukelie chücie. Jihova bu japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie. Mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.